Wehwehki. Oh sapin ah kak me kaselel. Soangen ahi kin lel kin uhk, oh I pil men kolokolok. Sohte kak ien lokasang uhk. Pwehki kisin style en rasehng ehu rosen. Saradahn pahn ketipinen nan ong kisin mwetuwelen. Oh samin lao keido, wie mwenginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihala soumwahu limengmeng de TB. Aramas emen me tepdahr ale wini pahn solahr kak kadaur soumwahu wet ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 3206469 de 3202217. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Serepein Pohnpei nan Hawaii. Hey girl, come over here, 'cause I need to tell you how I feel. Baby girl, you know when I look at you, you look at me, that's some kind of chemistry. Make my heart flip, flop, tick tock, oh yeah. So please, come on. kosonned nempe 61 BC 9/113. Inepwih aramas en mi pahn litopw en sakaun wai de mehn kalitopw teikan oh patopatoseli pohn ahn en wehi pokon de wasahn kapokon kan. Mehn kapas wet kaunopadahsang Department en Public Safety, Division en Police oh Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw ketin eker nempehn telephone 320-3852. Pohnpei State Law 61 BC 9-113, it is prohibited to appear in public under the influence of narcotics, drugs, or alcohol. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. For any inquiries, please call 320-3852. Kalahngan en kupwur akan koaros. Me ketin kapkapwaite kehto iang komwi sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, kuloak en nan sapwellimar station en soukiset, minit 52 doula sapwellimar kuloak 10, de minit 8 mwohn kuloak 11. Oh maing ko, kitail pahn pwehki sang nan program en komwi, oh karonge mwahngih pil audepen pakair me sang Department of Resources and Development, State of Pohnpei, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. Request for proposal. Pursuant to State Law Number 2L-106-81, as amended by State Law Number 9L-20-16, and pursuant to the procedure set out in State Law Number 2L-12-80, and the Pohnpei State Produce Harvesting Marketing Regulations, I hereby issue this request for proposal for the harvesting and marketing of trochus shells from the state of Pohnpei. On this 10th day of September 2025, I hereby issue this request for proposal for a duration of 30 days to any interested companies, associations, and individuals, whether domestic or foreign, who are interested in purchasing of trochus shells from the state of Pohnpei and must to do so in writings to the Director of Department of Resources and Development of Pohnpei State Government with the following requirement, which is name of company, company physical address, contact details, name of agent, representative, bidding price for purchasing trochus not lower than 2.50 per pound, and non-refundable license fee of 2,000 US dollar payable to Pohnpei State Treasury. Financial assurance document, and all bids must be sealed upon submission of the 10th day of October 2025, no later than 12 p.m. noontime, to the Office of Director of the Department of Resources and Development, Pohnpei State Government Building. You should need more clarification, please contact telephone number 320-2712 or 691-320-7457, or email mpostica1771@gmail.com and eugene22ephraim@gmail.com. Ni wahu, sign, Mark E. Kostka, Director in Department of R&D. Maing ko, met audepen pakair me kakokohng en sansalen kupwur akan en soukiset. Kuloak en nan sapwellimar station en soukiset, minit 56 pil kuloak 10, de minit 4 mwohn kuloak 11. Oh kitail pahn sapahl iang pwopwoud wei nan program en komwi. Thank you.